re nna le wena o seng hona re phamise matsoho a rona re re Modimo thuse mmuso wa Afrika Borwa. Modimo thuse mo presidente mmoho le basebetsi mmoho le yena. O fe mo presidente bohlale ba Morena Solomon. Modimo ha sireletse mo presidente wa naha ya Afrika Borwa. A mo sireletse le maetong a tlang ho anka. A mo tsamaise le maetong ha tswa tsamaya. A ilo kopa matsete dinaheng tse ding hore ba tsetele ka hare ho Afrika Borwa. Modimo ha mo sireletse a be bohlale le lelemeng la hae, a be bohlale kelellong ya hae, a be bohlale puong ya hae. Ha fihla kopa matsete ba mo utlwisise, ba mamele seo a llang ka sona. Modimo tlo o sireletse mokgethwa enwa wa hao, mo sireletse ka dirafime le ka dikerubime, o mo tsamaise o mo tataise, o mo hlonolofatse ha bula monyako, o mo hlonolofatse ha kwala monyako, o mo hlonolofatse ha tswa, o mo hlonolofatse le ha kena. Modimo wa ka o hlonolofatse le mantswe a tlang ho a bua, o hlonolofatse le mantswe a tlang ho fana ka ona ha ilo kopa matsete a kokota menyako, a kokota metse le metsana, a kopela Afrika Borwa hore bana ba rona ba fumane tlhonolofatso ya mesebetsi. O tlo tsamaile yena Jehova, sireletse le sefofane sa hae, o sireletse le ba wa tsamang le bona, o sireletse le ba mo kgannelang sona, sireletse le makoloi a wa tsamang ka ona, o sireletse le ba mo kgannelang makoloi ana, o sireletse morena le ba mo disitseng, o fe le badisa ba hae bohlale, o ba sireletse. Re o kopile ntate, mme re a tseba hore ha re o kopile ka dinako tsohle, o lebelletse fela ha re re amen, ebe o phethisa tsohle.